Mwanchumu rigereria bwe Soko TV twagukwandira ndonsi asore no gusaba gwitonga gwatware rituko rigia ritukeriga ria Jumatano hubo tukobwe 25 na kabera somo etenyo gatano umwaka bwe kiri bubere 25 nemo hase abaminto kuru ase dini ria yige Islam bagochengera ritukeriga hase okorokia obwanchani no kwerwa uchaso kubakonya bari batari kwenyara ase chinsemo ao na bwega ase chinka ao aiga se studio ensa neyamo ya bona marogoba kurega soboga tegati ebumocho Nairobi asense ya Kenya to kwari gandre kurwanda onsi ase hogotubwatia kuro hene kibunango kumanya tore ali ayenekiwe na ali bari kibaito bamangana basangiri kurwa sema mbiyaringe entambe kurwa ase chinsemo ao tochiko kumanya ase enchira yobo ikiranu ase rero kuro kwa Clinton Ndigi Mohamed na nchenkuru kwa Kerubo Frida Amina Manchumu rigeria inyara ritukeriga ne ritukori gochingero akegima na bigeno abedini yige Islamu ase bakori inyora aso kwerua ko mubani Ifra oyo betega kwerua so kumurwa omwana obo omumaima erinde abega kurwa gari sensemo yikenwanse go manchumu rigeria na mange tokwariganete ase omogorobo rero tokumanye buna abegeno bedini yige Islamu baba gusanga na bali batari kwenyara nabo igo koralia kwenekia omulembe kurende ekerori rituko ria Jumatano mwanchumu ria na botambe ni otokorendera ringana rieke moya no mugaka Edwin Nyang'ao aserituko ria rero tokumurikira emenuga aserituko ria rero tubwate ringana erimo kurende ndibage kaina se chinsemo chio ogochikwana abogoteba egekuro napo igekuro mwanchumu ria nabo gotomanya chingencho kya marieta iga togosoa sensemo ya kabere nabo mwana ncha gusangana intwe hebirengere byaye nabo tokigosanga no mwaka Edwin Nyang'ao kumanya chingencho chie emenuga erituko ria rero Mwanchumu rigeria karibu sana wana nigo togo chaka asenchira yobo ikiranu habegeno be dini ga Islamu sengimani go bachengira ritukeriga ria rero ria Eid ul-Adha ase koerekia ase ribaga herinene yanyara ko bage koenekiwa ase county aiga sense ya Kenya sense ya Kenya umuyogo iyo ni gwenekirwa ase county sebo igaba bwata ni be dini yege Islamu baruro kubolya go cyasa barayi nabo igaba Kenya ko koenekia omurembe abosio obo bachori muri kitoli netinyambane norobotyorwe la yantahi madda wa nashkuruhu shukran la yanqadha idda Omoyega bwego chengera ritkoria Eid al-Adha nigo ochengerwa ase county ao imeyense abara ibedini yege Islamu nigo baruroko bore gochia asa bara ibage siasa batige chinkwana chigwetania abakenya viongozi wetu mambo ni mengi sahi kama tayari kuna shida za mafuta shida zingine ziko nyingi zaidi za kabla ya mafuta pia so nidhamu si ujinga na si utumwa So tunaomba tufanye vitu kwa nidhamu. Tukipiga siasa tusiende kuchochana. Watu wakaenda kaumizana kule chini wakati waliochocha wako kwa manyumba zao wanaenjoy. So tunaomba tunahubiri amani kama Waislamu na tunasisitiza Kenya ni nchi ya amani na Kenya ni yetu sote. Katika Uislamu tunakatazwa kutukana mtu yoyote na tunakatazwa kutoa maneno ya chuki na maneno ambayo yanaweza ikaleta uhasama sawa iwe ni baina ya makabila au baina ya jamii au baina ya tabaka fulani. Watu wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viongozi wanatakiwa waweze, bali si viongozi peke yake, kila mmoja wetu anapotamka anatakiwa kabla hajazungumza afikirie yale ambayo anataka kuzungumza, kwa sababu huenda ukazungumza jambo na baada ya kuzungumza ukajuta kwa nini ulizungumza maneno fulani. Na ndio tunaona baadhi ya watu wanazungumza maneno fulani baada ya wao wakishamaliza kuzungumza wanaamka tena na kuomba msamaha, lakini walikuwa wanatakiwa kabla hawajazungumza yale maneno kwanza wazingatie yale ambayo wanataka kuyazungumza.
Ekaunti ya Isiolo nigo abaraya buboro kiroko gechigwa kwabo gochia ase oyo kabeire omokonyi bw'omorai bwense Rigathi Gachagua nabo igo omorikio monene bw'ekiama kia UDA Hassan Omar kubwatekana n'echinkwana babeire bakuruterana gati yabo echibatebire chirachikobeka ense ya Kenya asa kongu asaba igo baroko boria gochia asa basae koba abatwererio. Viongozi wetu waheshimiane. Kama wewe unampinga kiongozi fulani, mpinge kwa njia ambayo kwamba inafikiana na sheria, bila kukiuka nidhamu ya kijamii, bila kukiuka maadili mema, bila kutamka matamshi ambayo kwamba sio ya sawa. So viongozi kama former deputy president na secretary general wa UDA, kama hao ndio wanaongoza Kenya katika mazungumzo ambayo yataleta uhasama, tafadhali NCIC chukua hatua ili tusiende katika njia ambayo tutaona hapo mbele mwaka ujao tuwe na mambo ya vita. Tafadhali vijana wasifanye fujo, wasitumiwe kufanya fujo kuharibu nchi yao, wasichome nchi yao. Mkitaka maandamano, fanya maandamano ya amani na kila mtu atafurahia maandamano ya amani, lakini ile ya kuharibu mali au kuumiza wenzako sasa inaanza hivi, baadaye itakuwa labda itaanza kuwa kabila, nchi inaweza boromoka, si kitu rahisi. Chinga kiechecho abarai korwa ekaunti ya Uasin Gishu baroko boria gochia ekiombe kyobochori ne chimbebe IEBC kwenekia obochori bogochikokorekana nko babore bobwene no bwasioku kwa tume ya IEBC, kwa sababu kuna wale walisema ya kwamba kura isipokamilika watajaza. IEBC budget yake ni 67 billion. What is the essence of that budget? Kama wanasiasa wanasema ya kwamba watakuja kujaza ama watakuja kukamilisha kura kama haitatosheka. So hii inamaanisha ya kwamba hata ukipiga kura ama usipopiga kura, inamaanisha ya kwamba at the end of the day ile mtu ambaye ako hapa ndio atashinda. So this is very unfortunate na ni kitu ambaye inaweza peleka nchi kwa njia ambayo haitakikani. So lazima IEBC wakuje waziwazi waeleze wananchi wa Kenya ya kwamba kama uchaguzi itakuwa ni uhuru na wa haki. Reporter ya Ensoko TV kurwa ekaunti ya Nairobi, Eritariane Linet Nyambane. La yantahi madda Oskabusio abarai bedini yege Islamu kurase kaunti ya Mombasa nigo litkolia lero besokire na kurukubule gochia asa barai bage siasa kwenekia ngoro bale chingwane checho gosegeta obomo egati yabananchi okwana chinga gichogo chengera ritukeriga ria Idul Adha niko bono batebile chinkwana chimbe abo chirale ntobobe egati yabananchi na gosaria ense. Ni mapema sana, bado mwaka mzima kufika time ya kura, lakini kauli za viongozi ni muhimu sana. Pale ambapo kwamba ni kauli za chuki, kauli za kuchocheana, kauli za ukabila, kauli ambazo kwamba zinaweza kuleta fitna, na wasihi. Na mimi najikumbusha mwenyewe roho yangu na nafsi yangu nisiweze kuteleza, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nawasihi na wengine tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Kauli moja inaweza kuchukuliwa ni jambo dogo, lakini likiweza kuongezwa na la mwingine tunaweza kuleta taharuki katika Kenya. We can cause a lot of friction unnecessarily because of utterances from leaders. Nyama watakazochinja wagawanywe kwa mafungu matatu. Fungu la nyumbani, fungu la kwa maskini wasiojiweza wahitaji, na fungu kwa majirani. Na vile vile tutumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea amani, kuliombea upendo, kuliombea ushikamano, kuliombea utangamano, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama Wakenya. Vile vile ni kuwaasa wanasiasa katika matumizi mazima ya ndimi zao watumie maneno ya busara, maneno ya hekima, maneno ambayo kwamba hayatoleta chuki miongoni mwa Wakenya, maneno ambayo kwamba hayatoleta uhasama miongoni mwa Wakenya, maneno ambayo kwamba hayatoleta vurugu miongoni mwa Wakenya. Kenya ilikuwepo
Kenya ipo na Kenya itakwepo. Ni jukumu la viongozi na kila Mkenya kushikamana na kuona kwamba tunahubiri amani na upendo na ushikamano. Na ningelipenda kutoa nasaha kwa vijana na viongozi. Vijana msitumiwe vibaya na viongozi katika wakati huu ambapo tuelekea katika siasa. Tusiitie nchi katika janga kubwa. Toska bosio manchomo ligereria mwanasiasa kurwa se wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango ime county Nyamira Michael Baga niko bono aesokire na komochomo MCA wensemu yo mheshimiwa Joel Mbongi hasikirianga magendro au tarakirani wabune bwendrete Kaukwana imia matongo obagani gaburirie unanga yomo MC obo amenyete ekero ibirasi bya ECD bitararo sigo bwikiranu kibara kitaraera amone nyegitari igose kinyegitari cyabokera kitabwati amaliogo aganire Amaleta ngoro ku Michael Baga bakondoke kia baba from Bokera ward North Mugirango sai unango kwanega aba murambale para bakorosie para bakweremera para tianya korosi from the word go. That is when I'm going to have a sikaba ibirakita mtu agorete. I don't know what happened. Para teyo, tuende development to kuruchi para. CBC te ikokorekana. There's no CBC classes cha rosiku. Para oso na chinsa mchichi ndoje. Ndoje te ya rosiri. Oso na ebirasi, kirasi ngea ke rosiri. Bono ngaro mheshimiwa nguru bade rongori, eyo mugava nako pianya go chensa mu yeto ya Bokeira. Bono to kubona ki Bokeira ere Nyamira go se ndoli Nyamira. We need to know at the moment kene ngeo ke kona Nyamira mu MCA ta iyo. Tomete osenu ari osenka ya chiete. We need answers. Aba kere bate the answers bate komanya ki ebindo byabonga ibikwenda for the last almost 3 years now. Hakuna kitu inafanyika. Ingi ke okoreka na Bokeira. Ingi kere Nyamira. Omuchana nore aba rito tomete bachiko to kwanera mbali go goika. Ometo mu MCA gasi ya no kwenda kuwakilisha. Neno angu ne watchman yoko koletere ebindo kurese governor. Wakwenda gari basi ndikise mu governor. Kago tebeke mbaiko mubona ki gaibintu bitu bire chibasa chirichi che county kero muntu nangwa yaguwale chibasa twegu chipara chirosi konyi bire kitabi ya rosi ti abantu barosiri kuchipara. Given a chance I will make sure that chipara chito charabire to kwera muntu nyegitari para rembe se muntu ako abakanza kwa rosiri para we signed in 1990s we are 20th century e pare wenta kwa rosi kundu kumukyo mubere pamote classes chirosi education is the key na kiora ndemo education kibirasa manya kwa rosi there's nothing is happening under CBC Omaya go choma ngonde na health sector maya tanya go be county bale ta mario nechi box there's nothing that we are seeing all of a sudden gura mario go isko we need accountability in the county a ward e korega sia banta ko be ward as una ya chete given opportunity I will make sure that I will do the best that I can to make sure that abantu bana babukira mbali go suffer the way they have been suffering for almost 20 years ya take gora ward ngoni migori amnyete but all of a sudden tokomora once in a while in fact it doesn't pick calls nango ubawa tabakuruari tanya okore anything everyone is stuck tanya koru answers accountability got na kingi kendete county erete iko manyora no one is singing we can change yebo we have to make changes njerendete iyo we need umuntu ogokora egento keria atumiro gokora egento wa promise 2020 you have to do kingo promise 2027 I need to do those things on 2027 aba misi une nje singo koregasi ngoranda abantu ba chipara ngori mchure things are happening things are going on no rigeri no sai una geiga keroka gisesa things you can see some things are happening but into there's nothing oko saya ko te abandona ti para ngoro siare but what is happening ati mburaka nyetere mburaka kwera otanende mburaka nyetere up to lini toje weke mburaka konyere Oskabusio mwancho muligelio gosabani go kwabekere go kya asaba menye be county ya Nyamira gokora amoncherio ase abarayi bare abisi asekelebuna nege binto byengencho bigoncheria amagima y'abantu barororo mbere ikiraniwa aya nigarenge gokwanwa no yokorige kerwo kyo wakilisho basubati county yo Meri Migiro okwane tikoria rero asensemo ya Nyaramba na boigo himega chuba niko migi abodria barayi ba Nyamira ase kibatari kuboria habana inchi amagendro alibaganiti abakorere biemona samaria tangro ku Meri Omigiro nkobolie ke kerwo kyo bugimene po Nyamira se chama ya Jubilee rero na tokaga liese North Mugirango na ingesa matanga kubwatsia abaminto kolera na barobu na koigupia na ki barata Nyamira yaito egenderere esa matanga nesi na etelende na inga matanga ali mambi ali gechuba na arodi gente ke mugetenene ige go stand out ate bagetenene ge korokana mono ntobwato bokongubonga abana baito chi obotaka no bongi boda sebinyoro ntobwate pia chibasari chitaiyo
bangina baitu buna moroche ba korumugondo uko baboli no baboli nga twana bwekerwa gokonya kuri kwa bangina mwekerwa konya kuri kwa bangina twagambire na barobu na agambire n'abantu nabarese Nyamira yeitu netakiro burayo buya oburayo buyo ibogo tegerera boko bekogoto esa abantu babaeresire soba kongubore ntwagamba na ni vijana pia wanko bagubunango soka nende ngencho ri vijana biyoko bwati bindi bewatanga madam to serere tiri esengencho batayita ko seru esengencho elevo yobotaka bole igoromono asenyamira abana chintaka nambaro ntwakwana bali bamenyete no bakongwa bwoko iburu bali that living with disabilities twagamba no yomo ongereseranga enga kenyinge mbara egwibaga mbara iwoko konyo kuri gwisene na baro batumie chi skill cyabo kibabekirebo endagira semesa liogiri yabo ndiri kuyiweka nate abaninche ngete binyora se binyoro twikaransa na barobu bato elibaga tukwane na abantu tumana ko beke se manifesto yaite enkong mono eliekera mwangere libaga lyokora Nyamira eliogiri eno ndiweka na ali parliament na wango tebe esa akolire lakini timaitinga ebinta akoli na bialenge priority so kuganyo kane kwa Nyamira abangina mbale mweto marangeti mbaro baitwe chitenti mbaro baitwe chitangi lakini tim manyanga public participation inja akole tibakatebanga priority yaito no barangeti bwalenge gosene tent lakini watebanga mono takire twikaransa se binyoro pia to kwa nechi discipline nechi amangana yabeire rero na uno muroyo mune rutege sima yani amangana na mange abeire twakire twikaranse ne chief Toskabusyo mancho murigari ya baraya basubati kurora se chibunge au imense ya Kenya nigo bakora hukumerana kwa masabo ime yomo bagani yomo aigaso mucho Nairobi mambi ya rero uyura mungna humotani buense Mheshimiwa Rachel Ruto aseba aburiwe kwane kyabunanko yasabira bare ense ya Kenya. Mungina Rachel Ruto nigasingira gotabuna basubati mbale nensemenene asomorembe bwense ekeraburi chintingana cha masabo no kwegena bairili bagali abene gokora masaba makongo asingencho ya mabererage siasa na makongo abakenya bagwetera sensemo ya uchumi. And from elsewhere, I know other people will do that, but I know I heard the Lord tell me that we take time to pray for our nation. To pray for our nation, Kenya. I know I'm talking to intercessors right here. I know I'm talking to prayer warriors. But I think it was one of this month of June, I feel in my spirit that we need to take time to pray for the month of June. Jeremiah 29:7 says, pray for the peace of the city. I want us to have that verse as our anchor verse as we go into June and July and pray for our nation. If you're able to pray and fast, that is good. Let's pray as individuals. Let's pray as colleagues. Let's pray as prayer mates. Let's pray as the church. Let's pray for our nation. You know, it's Prophet Teresia Wairimo who says, we don't have another nation. This is our nation. And I echo those words, that we are not going anywhere. This is our nation, and God has blessed us with a great nation. And so, as intercessors and women and men of God, we have to continue praying for our nation, because definitely, you know, the enemy is not asleep. And as the mother of the nation, allow me to request the entire nation of Kenya to pray. I know we've been praying, but this month of June and July is going to be very crucial. Let's not get tired, but let's pray for our nation, according to Jeremiah 29:7. Pray for the peace of the city.
Mujumbe Ondaragwa George Gashagwa ni gaburi chiskuru che serikali ya sebunge yo kubwatera koboko chisemi chekerero asatebire maigiria yo ni garabakonye aborkyo kwegenderia asi chisemi chinga kichigense yasoire asobutumikibwe mitandao yekerero. Muske George ni garenge ko yakwanaiga asomo igabu kwigora chiabisi ichobo igochira chigutumika kuna hebirasi bya maigirio asaborkwa beskuru ye secondary ya Karagoine. Itasaidia watoto wanafunzi wa hapa Karagoine Secondary School juu tunataka at least wakitoka wawe na masomo ya teknolojia juu siku hizi dunia imebadilika na kila kitu ni technology. Na najua watoto wamefurahi. Hili jumba litafanya watoto hata wakifanya mtihani watafanya wakiwa motivated. And I'm sure tukifika next year tutakuwa tunasherekea. Mwalimu alisema ya kwamba last time walipeleka watoto 20 university. I'm sure this year watakuwa karibu 30 and above kwa sababu hii already is a motivation. Na kama shule ya kutwa ametuinua sana na ni shule moja ya zile zingine yenye inafanya vizuri sana hapa Nyandarua North. Tunafurahia kwa kuwa pia ameona hiyo kwamba matokeo yetu pia imemfutia anje atufanyie vizuri, atujengee, na najua itatusaidia hata tutaweza kuinua hata hii area. Wanchumulia gwikiraga abuno to gwikira omweri obo kumurikira amangana maya asebire biga kurinde toskare yaturaswa sensemo ya kabere ye studio to kwirana kwiranturi no mugaka Edwin Nyang'au tobe to gusanga lingana liekimoya nyero mwanchumulia eri tukulia rero nigo to murikira omunuga egekuru kurinde korengana no kuyuatuka noro korenda chingencho asengencho nabo gateba egekuru nabo igo egekuru nabo gusangana into ase namba ito esimi na se mitando itekerero Facebook na YouTube tokore na sensemo ya kabere tunyako batoko sangamange. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga
ikiama gya ODM gikwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo gikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkwira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngodifer po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Taoni ya Nyamira na lena shauri zangwe ngarombo ijana umozu watera mabwari Muligeri bwa Nsoko TV oyo no muroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mwancho muligereri ene Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegererwo ase chinsemero 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kabatoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya gusi sichinsemo bunaichia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Eldoret no mugusi ora asichinsemo Eldoret nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba bunachinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara koba gakwigwa asenchira enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Nsoko TV no botuchi koba togokora ege korugia ito tonyara koba togekora asenchira bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara koba togokorareria okorari kwanya gusira asenchira bwenerete Nsoko TV oboroso bw'omugusi
Eye Nensoko TV. Oboroso. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Mwanchu mworigereria karibu sana asenseme iga yeringana rieke moya obutuko bwada unatwachika ukumanya no turega iga twensi ama iga atatu hebarongo ya Frida Kirubuno mwaka Edwin Nyangago kwene kyango sangatore umunuga bose emenuga yeri tuko riadera se Jumatano yo mukubyo yiga karibu sana na njire bono mbarigania senchira ya bene bagusubirie na bigo tumwarigani mwaka Edwin Nyangago atumanyinga kyachengereri tukeriga ngakibwa gorobire tutaraso ase ogukwandira hemenuga yeri tuko riadera Frida. Karibu sana Mwanchu Mulielia tobeto gusanga naye maseyemo ekali tukolera Mwanchu Mulielia tubwate omunuga oyo morakini kulinde buno ko yuatuka norokorenta chingencho egekuro negekuro yokunya gutoma ujumbe yago mugake Edwin Nyangago kagukora gotosogeria umanya gwake simu yage ya maseyemo opeko gotoa enyencho yemenugeyo kolende karibu sana mugake Edwin Nyangago tata ingonga kyumukubiyo yegobere Embuya mono Frida na Clinton na inda soko ngali bageriga tumira na sege tuligitu kyabo tambige kerali tukulie iki ya Jumatano tukwanira emenuga ya itu na botambe ntu yali ni tibuya igo kumanya tuli kingencho kyamalieta yabere egekuro negekuro Igo karibu sana ono Mwanchumo rigeria tusange namba ya ito yesimi timete ibose omo direct tunabigita sembeo abugusanga 90788 marakatano mweri ubekisa to wa kesimi ase studio basotume ujumbe na semitando ito tumanye igekuro nabo igo igekuro kero ngendete kuyarigania kuimukia chisimi igaiga toigwe ngaki tutaracha ase omugaka Edwin Nyangago tumanye naki. Hello Nsoko TV. Wairire karibu sana ngoto gosanganere. Karibu sana. Mbia mano yuwe kerengeri kia igago. Hello Nsoko TV. Wairire sana karibu ngoto gosanganere. Ngoro kwa Dennis Mosota mutindo na bali ndo kundi kiza majamuranga. Ono nje lingana yege ku nekero yaki kemanyereria kerege ndia salikire utingana ya beirire. Kolende linde yege kuro igonga nyete ku babo mwaku ina agwato gale. Bima sana uyu aganye tukomanye kuro niki. Hello Nsoko TV. Wairire karibu sana ngoto gosanganere. Oya kuru kwa Alex Rioba kuru nsemo kechi. Kuru ya Nyamusi. Autorega ne barongo ya Frida no mwaka Nyangago engencho maite yemenuga ito butko bwarero nererie. Kuru. Nekarege ndukyara kyabe irande umukungu agukura agotebya abantu iguru yege kuru yani agwakendu. Nege kuru namabera ali twango sirikuru kirandi ime. Haribona guitirwa amabe ekerekyo ogiwe. Oyo urure enkwana yaga gotebya namabera kurusigo asekirandi narote abanga ikirandi kina kiye kuro ntuchi kumanya tumanya ningo nyorire. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello. Wairire karibu sana ngoto gosanganere. Karibu sana Evans. Kuruna karumo tata tukupatia information bote motaka korangeria bataka rodi ngana dia korekande ibe goteriria. Ne jira mo yokugamba yokorangeria abantu ba se kabri ngana dia beira. Kuruna karuki tima tingi. Kuri kyo korregia sinyina bange lakini trende mwake Edwin Nyangago kara kende ngira sare. Kaela Nsoko TV. Kara Nsoko TV. Wairire ngoto gosanganere kuru nsemo kechi. No mwekesi abana simatita kuruba bo mwarama. Eje tege kuro.
nasa akulire negekuro nase ekeraba ekende kiabaira abantu bagwake gekuro abo ndakoigo buya asege kuro nasa akurire nasa akulire akuru kunasa yaga akulire no akuru kwegekuro negekuro nekerege mpikiabaira abantu bagukura bataire mpikiabaira abandi gekuro bien mono tiga tura buata eyo mweri ogaiga tutarachase ense muri make dunyangagu atumanye sengencho abange basinyirwe gekuro ninki. Hello Nsoko TV. Manchu murigeria na poko keirio kiri TV yago na tuko bwana sembeo. Hello Nsoko TV. Waire ngoto sangana karibu sana. Kwa bwa tiro mwana w'umuntu na jasfanya na uke warko kiza mu cyabo cyamuri mu najakyo Karibu sana. Ege kuro ne kero ingana ya sari kiro munda ukura go songa so mukungu asoka kure igo. Nerita ririnde wate banga ege kuro. Negento kirikirane mabera cyamo arane tasari gite yani amakuru basubiyekera kari yo gutibiyekera ndi ubutiara ono rende abarende rero skwista igotiyara nabo kumurira umwana wo yongotera igorende nabakunyuwa inara ekiriye kuro nabiri igo bono abana bamindo nonyedu nyanga una bako ako bakerori atende Nomo saidi yani. Ndio mwana gukore naru muweka nonga ekuro nekero umwaka angesiro musubati ngore ngino muweka naru tebanga jakyo na akamongeza takaro karibu sana mwa otaire nkirori ore ase chinkwana ru na bukubwatira gutuma kirori wanu tigaturigiria amanganaya ekera kuri ko butamba sike busi kato kuri ka amalieta buna yabire egekuro ukurika butambu gokoba okomano isa kurigiria ase jinda basi usiti enchengere businda basi nabugo sangi mbali kobeka uibere intwe to kobeka ari nari umuntu aranyare kumanya nari aramanya na kirigo kwa seri gwatokwa butambe ngo tebanda Frida naye wanjite karongo pana yoko kasana karongo pana ingenjo y'umuntu gato irurire yetariya bikwanire asomo nugo yuye kana tubone turusio tokonyo uri utamanyite karo kunze kororo igo taranyora ubwime bweringana kurende tigante beiga nga abange bakwana n'ikikoringa asengenjo mbacheti yale no nyabairurira eriete elio asina ndu kwana ingenjo yaye nabo kumanyanga namanyite n'erieta lya mubura lyuku linga oli kubeka aba kwira erieta lingana kusikwira lika erieta litwale ukwanira tiga tucyakire ndiriwe tucyakire kuro busige kuro turacyakire ndiri abange banyorere kuro irindi ndiri ko ngutukorera kuro abange bate banga kuro ndiri ngana lya salikire umuntu ukura yo kwamanyire mbamanyite kurinde no kurambura na kuko babera umucando mokeigo abu nake kuro n'iryo gitiga tutebe n'iryogi umuntu agwaka gusa kubika ekero lingana lya salikire ite tali mario byonsipi tali bintu byonsipi kubika ama yekera okolekana iryogi ndiro kubika unabona ikiriya asomo gweka no muntu araisa gukuga iga ikiriya tongebeko haya kero gukura iga muntu manyiringa lingana lya salikire nabera abe igo egekuro n'iryogi umuntu agwaka ekero lingana lya salikire ebe engombe ya ibiru ukire bwero sangiriteye gentege tanga no gukura gutura abantu baminyoke bati kugwatia ngombe ese kunyarika no mubasukano getobeire munabono egari yagure abantu bari barangabu nabo bagukura eriye kurangiria abandi bace kokonya bari bagwatani gwasomo cyarimo ese kunyarekana enyumba yabwati bw'umuriro eriyugyo kubeka talirinde negekuru egekuru igo kigutuma engana lingana lya salikire tuminyoke torore ningi igonga totebenge lingana liri maminja yekiriato kero kinekere amangana mayabe umuntu jeta America myaka 5 iranire ekera ku weekend aikire kaigali sabu abante bakwiriata mwana ibwiru musamba mwaye abante bakwiriata igo twamanyire nga egekuru neryo giri kubekwa ekero lingana libe lyabeire kurangiria abantu
uchaga bwasiringani ya korekani egekuro umugaka naruri uchagete asesini nigate robia ekenekirandi egeke egesinini mono asemia keri akare yabo tata yakabekirwe amabera abana asibagugikira bwangu kogere birandi nabo bikabangirura nyorekere kenene umwana atanyari gutaha amabera gugakira nsagiate abangina bakaraba magukuru mbaringa mbabwate gisemi cyabo ibakubika amabera sikirandigite kengegeke umwana aranyare gutaha amabere kurume na induke bika sibagugikira bwangu tali asengo liguru atanyare kugenda gugikira ekera abana bagwikira bakunya kogechege ansa bagenda batiena bacha bataha amabere kuri inse yo gucika gite nga tike kamuka mokoronsipi yekogera gwika mutige enduranerio na inde kurukwa enchogochi na inde litalinde lime bantu bange batali gukwana lakini liro ikurukwa enchinini enchinini na mabera ali agutigara sikirandi makeigo na inde na enchinini na inde na ri enduranerio sike busikende ende na ri twateba enchogochi abana bahatebi ubona mukura pimotige igege kuro nikirandi egeke yokubeka mabere ikebusumu ntakunyara gutamono abantu abana abake tiatutigara gwase birandi tutaragenda gukimutwe ebirandi ebi mbibwate amalieta ao ekebusike gito abagusibe timate na kiba ligerete bakamanya kubeka amalieta amanga amange yebirandi ebirandi nkero gusangikere kenene kibwate umunwa uteneineiga utekumbeti ndubwate kende yekumbete ekenene gekumbete okora kiringa caved aso ibigoti biri byayo ikige kuru ku mutawo aya ndubwate ekende kurunse kirebu yaiga kigaikande gati kikabanga kyagende mibuna 8 na indi kikabimba ke na indi kikanyerera ukiguru injireri umuntu tutebe urwate guita ko baga kibimbirete gati ukinse kikamanya ko bangi kebatire ukinse kikaba na indi kikabatu wake ukigubona gati ikige kuru kwa ekirandi embute ngobono ibirandi bimbi bwate amalieta apakege kuruni gwetenge gakali na indi kubika amabere abantu bakunya gosoli na 15 giga omugaka narali ukwana nga serie teli gekuro nga korekeri kyogukura ngonyoro ekero sese goseke monio konyara kigukurase enkoreri gekorosi ndatebe ngane egekuro na kerotware kuyarigana goswa ase embeo na ari gusangane barongana nkomotebia egekuro na oranyora umuntu ukurira ase egento kiriatumika gukura negekuro timedi bose narenge buya ekyatumie ekyatumie gukura ingekuro kwegekuro ndietandira aria basi egento ngire umugusiye karaga kolire mirimo emyaka yakumara bone tukwanira igikuru kyari kurukwa enkuru ne kifa ikiumagete cyari ngo kole mirimo yo kurima bone bana guki abu dikatogo tabangige kuro yategero kenguru gakogere ngure rasaba gusimba maitinga enguru nini ige enguru ni no moro git ugusiya gatumire kogenda ugondo paka ekoyo njaka beiro ibintu bine bone ne nkonero ne raso mugusi ande iriete iri enkuru geriche tugwetere mirimo iri yo gukura ma yo narengare ngware ngare intoro kikyo igikuru tigatokero kenkuru Zakari Moma agotebanga egekuro nekero buna SS era kurase negekuro agotebanga nekero buna gose engokera kure oboria samaraba enkore ngiamine tikere SS era kurume gose inyare gokogosa okure ekinegekuro umagotebanga negekuro nase ekerengo ko egosera obori tibeti busamara batimedi bose na range no konyora bose kerengeri kya ekirarake ngirare kurwase engenjo yakurinda sogotema ya mancho murigeria hase okoria gochikokorera nabo obwaka SMS studio onyarako bakogotopanye bose
wanchiranire no basemia buri Edwin Nyangagu anyara kobaga kuroiga ase studio negati y'abananchi bari basangire ebirengererio byabo. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Bwaire karibu sana ngo tukusanganira. Karibu sana. Ngencho yago ya magana halitu asangire botuko bwa rero. Yege corona nege kuro. Wanta gete corona njenda gete kuro challenge. Hello? Ntokwariganitie karibu sana bokurwa enkwana yago. Gete kuro challenge. Noroje ebe kuro kero kinanjira nirabuna bakwana abamita bacangire. Noroje ebe kuro kero kyo. Bunama nyete noroje kerandikeria kabiko bamabe. Kerandikeria amabere narari gikwaga achiaro cia magoko ibi. Amagoko aje kero kunyasi kero kerandi bayandi bono kia gundiro ko ogesibia. Obo chao guri kurumera ari kuru amakuru. Amakuru fora negete ke mugore ege kuru ne limo. Bono njenda jange ngote una ege kuru na mabera anja gudire yani yali yo gushikira ndi bocha guri yo guitira kuje. Sasa unabona ngiratanga nayo. Buya mano nkorengi. Ndari tigana swagati umwe neritimba isakwewa. Na nchirengereyo arete kerengeri kyaye bitikiya. Kule ndero manyene na indi nateba naki ekerekerandikia nguika ke ingakinere kero kyabikira mabera asige kagete. Kyogigwa. Ke kwogigwa chinje chikobe kumetwa kabege nanje sana kwogine rimemo yane yandikana. Ni chinje yiga kwagetunda na mache kyamanya ku kororio mutunse kyabige kyakamuka. Aliyakubwa maboka aliyakuruime ali na makuru talige kuro. Igateba nga liraisa kwa berimo. Ndiko banga singular torate basege songe kero kere kemo nige kuro ekerara mangi na makuru. Ni naije ndaisa bateba. Lirabe limo ndiko balikuru ubonge bamakuru kwarode bono kwarode eko asoparengere bima tibone toparengere chinjira lakini ndende obumaine bwa mangana ege kuru ne kerandi kuno mugaka na rucha gitari ekerandi lakini egoteri gotoka ime egitoko kitwarusia magoka ali akurume na arakuru kwa amakuru mbuyare asoparengere otosemi bima utomanyira amakuru igotari ngare nekerengerio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Yokora na taraba tayari kusanga na into igaga se studio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Waire karibu sana ngo tubasanga nere. Sasi etu jimbi yalo tomike gutinje na request na algo tuwara nga yali kunyalekana moja mubekani insuensa ikafuta nyuti ya saa moja. Mugako totomie ke gutinje para nito jino moto maika mange uriyeke gutinje. Koko nara kumuri kwa jimbo tipo nita kutoka. Totomie ke gutinje para magana na manga takera tokumisa. Yono kuboko kwa hilo ago Edwin Nyangagu. Hello Ensoko TV. Aye bwana mboka kama na Edwin na Nyangagu. Majeta idana ya mwana ningu rangiri bondo yo. Mbia sawa. Bueno, enari kora tebi kwa mboka igano mwakari kabisa na mata kile na mata ke kusi. Kitanga ni mwana bumuntu. Ona karandi ya kata ile kuro. Tazi yere bono akabiki rumwe abana bandi. Pero nguri akabiki wikirandi icyo. Kwa sababu nimetendera nguri ngusanga ni kuya ringi na bitende ya toba. Bono ekina kyakuru kwige kuro. Kuro kya mabere bono maite bana bari kwetaira mabere. Nguri tu ari kubike wange no moto boitu ko gaje. Ndoko wete. Nguri ena tu akabiki tu abise rugari ase yani gari kama uwa ituko. Kumo minagakari gasi amaitenga abana bane bakare se kunendagira. Na bere kota imabera ari kubiku. Tutaraenda na twa video go gabu tokugenda guchimutwe ekirandi kitiri kuru kwirieta korengana ni mirimo ke okora kurindi na sinji enjiri like kororeka
na bora bika amachi ime lakini kero kiditalia ni gikuru na boko beka irungu lime kero kina bugikuru kunaki Igikuru. na boko beka amabere ime kero kinaki Na boko beka irungu rie na boko yate. beka irungu rie yo na gikuru kwa ne rie yekira ntari igikuru kwa igikuru kwigikuru korengana ne gasike imirimo kego kora kurindi ne njira gekororekana tinkumanya ingi kiarigirite ko mugusiaga kibaka igo ningabuna turatebe kirio mutao na boko beka irungu lime na boko tigarite ko banga no mutao singi gikumbe tumu na boko beka amachi ime na boko kwenda kuruko mutao singi njungi kumbe tumu nge go chenjia lieta okoba ya kyabugurie gintu sikiaga cha gintu gite na njire mbirangere bya cha sibanya ngao mbuya na bongo takamwana arati birangere na erera teke Ni bano Frida sore na boko rigeria babere batatonye baroro kero to guchuko kwera koba yebiro. Ambaroro bakumetinga ngaire roto ire bitabu biri tuatigere tie wikiri mbia chiete wikira bono iga ngaitinga go ikaritukoria angyo ngwenda tole na ende chituka tuchikore yange kwa tigangwa nega igo tabuya iria kwanya muna tukunya ukwana umuntu yo mona igatarite iga litukoria ringiria Jumatatu tikiri maga ikaga iga akabira byose nenda kakani ibindi babona ki uroche mesi to irabirite ya kurende anye gukwana nabo nainde tukuriye ibindi toretega ibindi tugutumike yuganiti Ase ugukora bana utokwa ribaga ototorobe mubayeno oyo musebere inde gande atoyo munga ikikarongorigire likinsa kitu cyakire umweno lingo cyakare umurige lione umubayeno ngwate magorobe yiga ndonye no kunyarekana kwatwara asokolika igitabu turika sirisa karogo tuguta nga mogeni tachi kora monyene muchie ulimanyire ekarogo kwana umubayeno yiga eliete elio ulimanyire kwari kwana ulimanyire toteba ulimanyire injira nereri gukwana teba iga mogeni tachi kora monyene muchi ulimanyire tari monyene muchi ulimanyire naburi gukwanwa igukwirerio gigo ulimanyire amajeta narabu imenuga nerabu bwenete sansuwe na dio montara amanye kukwana ubuime bumubayeno utarorobetia mangana ali amarita akwaniroro nabona indu montara sinkumanya tachi ilieta tachi mogeni omogeni anuma ete mogeni no omogeni umuntu kirasi etali sobo ino mogeni ikero kimu nabo umurigerio nakumanya tachi bono ingingiri tachi iyonga takumanya tachi takumanya mogeni tachi ikora ningi gwikatumanya ikora ningi ntoko batabaryuka na kinga gutwa kwande ubuime bwo bayeno ngaigo motebi ikora ningi ikora nase ebibekerero bire kusebi gakero ase naruko gachomoro ubukombe so kubekerera no nyaneke kyao abutachi ikora na soko gacha ebintu ase asogwenge ngamogeni tachi ikora ngamogeni takumanya asebi gakero monyene mucho limanyire yani nga omuntu okumanya ase bintu byaje bire no monyene nkeyo to kubishika alikilintu ntingo rwange nyomba mwao manyenga yuko gacheterimo ye television yao lakini aya no manyite ngota bine kibano ngwali kurushya subegete ombekere nsoko nje no muntu gwa nsoko tindiko ragintu ngawe tali nsoko remote na koko ndo ujimaega ali gaso manyite kwacha nero yuka yekwa lakini je kwali wanta binga change ngoja kubulinga yiri mote asenge nje timanyite nyombe igo injirende nga uno mubanye no stebinga ekero montaro mogeni ase takumanya bintu bigo tuko osemanga nako bo bagia bayiburu boro na ubamanyite na kikinyore kikyabokere Bimano mwaka edunya ngagwase ugusanga na intwe asensemeyo nayo mwanchu murigeria mbya muna soko bega ti uri bwatrania toikirani umurobiro iga umu director tukuru ase studio ya Kabere Barnabas bin Ondari abata banga to woche Jumatano mukubyo bocha akobori ngari kurumaningi Barnabas ukuburi likuruma ata kitekomanya ate komanya likurumaningi likuruma ndiko bali neri kwago ase
Montachita kalima gochimi uraso ya gochimi lakini ila balindiri kuruguru kwenye maneno iligo chalia yanyuka naro te okorupanga Musa Abdul Alimanyara yanga ndo sako mweba tara kwa kwenye ni video muga kanala aliyo muyo kurukumanyanjo kemonge arakurwa letinga anje tumurubiri yo mona musukonere ntumwakirisi kwa muga kamanyanjo ngumurukanga manyonjo kemongesh mandefu wa mudrefu mtoto wa mukeira wana ni maitogo kirasari na tuliye ya babiri na ntemba mbama ama igaikire nabato ko rao asenga njo kurense me akabere line tutro chakana ko mongera ya gatanga epiro bya ebisira koba tigatwikira wenche nkuru kwa Clinton ndigi ni nyanga angweni na nche nkuru kwa Kerubo Frida ko daseli tukolia lero ebando kamina